Dzień dobry. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Pan Jacek Słupecki z Partii Razem. Dzień dobry. No niestety nie udało się. Wybory samorządowe do Sejmiku, Partia Razem nie przekroczyła progu. Znaczy, wiadomo było, że wybory samorządowe będą dla nas trudne. To były pierwsze nasze wybory samorządowe tak naprawdę i jeszcze pewnych rzeczy się uczymy. No, z pozytywów, no, że w województwie pomorskim zaufało nam 20 000 osób. Za wszystkie głosy naszych wyborców i wyborczyń bardzo dziękujemy. No i obiecujemy, że będziemy się starać bardziej. Chyba nie przewidywaliście nawet, że możecie chyba zawojować samorządy. Czy te przewidywania były? Znaczy, wiemy, jak wygląda ta kampania tak naprawdę. Media na poziomie krajowym skupiały się głównie na walce dwóch wielkich armii, Koalicji Obywatelskiej i PiS-u. Zresztą widzimy, jak ten spór jest spolaryzowany na przykład po wynikach w Warszawie, gdzie trzeci kandydat uzyskał 3% głosów. A wszystko inne zabrała Platforma Obywatelska, zabrał PiS. No, tak naprawdę jakaś debata, jakiś spór o tę politykę w regionach, o jakieś wizje w regionach się nie toczył. Wszyscy się skupiali na tych wielkich aglomeracjach. A w tym wszystkim wy. Więc 20 000 to jest wynik satysfakcjonujący, ale przewidujecie, że za 5 lat będzie lepiej? W tym momencie nie myślimy jeszcze o następnych wyborach samorządowych. Skupiamy się na tym, co będzie w przyszłym roku, czyli będą wybory do Parlamentu Europejskiego, a później będą wybory parlamentarne. I tam już spodziewamy się, że dostaniemy się do tych organów tak naprawdę. W ostatnim wywiadzie, jaki przeprowadziliśmy, to było krótki czas przed wyborami samorządowymi. Wiele mówiliśmy o naszym smogu, który niestety jest coraz wyraźniej dostrzegalny w Polsce. W okresie zimowym, jesiennym Kościerzyna i Sierakowice wołają o pomstę do nieba. Czy widać jakieś realne szanse, żeby mocno i drastycznie temu zapobiegać? Znaczy, na pewno musimy z tym walczyć. Całkiem niedawno pojawił się raport Najwyższej Izby Kontroli, który badał stan naszych walk z zanieczyszczeniem powietrza w Polsce, no i wnioski były bardzo pesymistyczne, to znaczy, że jeśli poziom starań w walkach z zanieczyszczeniem powietrza będzie taki jak dotychczas, no to z tym problemem się rozprawimy od 20 do 100 lat. No oczywiście w województwie pomorskim problem nie jest aż tak duży jak w Gdańsku czy na Małopolsce, ale nadal występuje. Zwłaszcza w tej wspomnianej Kościerzynie czy Lęborku, Wejherowie, jeśli spojrzymy na inne powiaty. Znaczy, mieliśmy wywiad z panem Mirosławem Kuczkowskim z Rady Gminy w Sierakowicach. Też zwrócił uwagę na duży problem zanieczyszczenia powietrza i tam powiedział, że nacisk powinien być nakładziony na zmianę systemu ogrzewania. Znaczy, w Sierakowicach tak naprawdę nie znamy skali problemu, bo tam te badania nie są prowadzone. Są prowadzone w Kościerzynie, w Liniewie Kościerskim i to w naszym powiecie jest wszystko. W Kartuzach w zasadzie nie wiemy, jak to wygląda. W Sierakowicach też nie do końca. W Żukowie niedawno zamontowano takie urządzenie do pomiarów, ale ono nie jest włączone w ten system wojewódzki, z tego co wiem. Znaczy, na pewno tak, na pewno trzeba wymieniać piece i są programy, które temu służą, ale pytanie, czy one są adekwatne. Niedawno w miejsce tych programów, które już były, rząd wprowadził program Czyste Powietrze i on ma pewne zalety w porównaniu do tego, co było wcześniej, to znaczy na przykład uzależniono wielkość dofinansowania, jakie można uzyskać od wielkości dochodów. Więc niektóre osoby będzie stać bardziej niż wcześniej na wymianę takiego pieca. Z tym, że to dofinansowanie jest od 30 do 90%. I tak jak rodzina wielodzietna uzyska to dofinansowanie 90%, tak już przy względnie niskich dochodach, na przykład powiedzmy dwoje rodziców zarabiających płacę minimalną z jednym dzieckiem, to już dostaną dofinansowanie tylko 40%.
Osoba samotna na emeryturze dostanie już tylko to minimalne 30. Więc tak, wymieniać piece, ale pytanie za co? Ale w tym wszystkim jest jakiś pomysł na zmianę tego, czy na razie żyjemy w tym systemie, który jest? Znaczy, nasza propozycja w wyborach samorządowych była taka, jedno to były te dopłaty do pieców, drugie to było dopłaty także do paliwa. Takie rozwiązania no, też w niektórych miejscowościach są. Na przykład Warszawa wprowadziła to pilotażowo w roku 2018, że jeśli wymieni się piec, to można uzyskać dopłatę w wielkości, nawet w wielkości całości różnicy w kosztach ogrzewania, bo no wielu ludzi jeszcze pali drewnem, węglem i różnymi no, znalezionymi czasem rzeczami niestety. No ale niestety takie rozwiązania jeszcze nie są powszechne. Tam to jest tylko pilotaż, który no, może się skończyć po roku, więc no, nie wiem, czy to kogoś zachęci tak naprawdę do wymiany pieca, no bo jeśli no, w tym roku będziemy płacić tyle samo co wcześniej, a w następnym to skoczy w górę, no to nie wiadomo jak to będzie. Więc no, na pewno no, muszą być to rozwiązania, które uwzględniają no, wielkość dochodów osób, które by miały wymienić te piece, no bo problem też jest większy tak naprawdę tam, gdzie ludzie nie mają pieniędzy po prostu na wymianę tego sprzętu. Mówiliśmy też dużo o ustawie antysmogowej, której w województwie pomorskim nie ma. Niestety nie ma w odróżnieniu do innych województw i taka uchwała antysmogowa powinna powstać, powinna uwzględniać warunki lokalne. No tylko no to jest znowu ten problem. W tej uchwale można pewnych rzeczy zakazać, ale muszą to egzekwować samorządy lokalne, a znowu nie chcą, na przykład w Kościerzynie burmistrz Majewski mówi, że no nie zakaże palenia węglem, ponieważ to uderzy w ludzi, no, których nie stać na ogrzewanie w inny sposób. Więc żeby w ogóle też do tego podejść, no to musimy mieć te programy osłonowe także już gotowe, żeby nie uderzyć w osoby, które no, są najbardziej zagrożone. Niedawno Instytut Badań Strukturalnych przeprowadził takie badanie na temat ubóstwa energetycznego. I oni stosują taki wskaźnik, że jako osoby ubogie energetycznie traktują osoby, które z jednej strony mają dochody niższe od przeciętnych dość wyraźnie, a z drugiej strony ich wydatki na ogrzewanie są znacząco wyższe niż ta przeciętna. I tak jak w Polsce tych osób jest 14%, tak w województwie pomorskim jest 17%. Więc jeśli im teraz powiemy też, że no nie palcie tym najgorszym węglem, nie palcie tym drewnem, wymieńcie sobie piece na takie, które mniej kopcą, no to co oni mają zrobić, tak? No, musimy przygotować programy, które wezmą to pod uwagę. A z tym jest problem. Jest szansa, że to powietrze w najbliższych latach ulegnie poprawie? Znaczy, na poziomie województwa pomorskiego być może uda nam się osiągnąć tak naprawdę ten stan, powiedzmy, zadowalający. Na poziomie krajowym no, ja jestem bardzo sceptyczny tak naprawdę w tym momencie. Partia Razem, wybory samorządowe ma już za sobą, tak jak mówiłeś, przygotowują się do wyborów do Europarlamentu. Partia Razem sądzi, że jeszcze przekona do siebie jakąś stanowczą ilość mieszkańców naszego kraju? Znaczy, pracujemy nad programem już od pewnego czasu, także z naszymi organizacjami partnerskimi z innych krajów Europy. To jest ruch Europejska Wiosna. Myślę, że no, program będzie atrakcyjny przynajmniej dla pewnej grupy wyborców, która by chciała większej jakby demokratyczności decyzji w Unii Europejskiej, a mniejszego wpływu osób na niewybieralnych stanowiskach. No bo w tym momencie niestety wygląda to tak, że sceptycyzm do instytucji europejskich w całej Europie rośnie.
Właśnie przez to, no, że niektóre osoby czują, że nie mają jakby wpływu na te decyzje podejmowane na poziomie Unii Europejskiej. Traktują to jako taki byt obcy. My chcemy jakby ten trend odwrócić, zwiększyć demokratyczność Europy, zwiększyć równość w Europie, solidarność między krajami. I z takim programem idziemy do wyborów. Mamy nadzieję, że on przekona osoby na terenie także województwa pomorskiego i powiatu kartuskiego. Dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był Pan Jacek Słupecki z partii Razem. Dziękuję.